nthawitu yakwana kuti lamulo loletsa kugula ndi kugulitsa likhazikitsidwe m'dziko lapansi. M'bale wanga, dziwa kuti chimene ndaona mkulota kwa usiku, mphepo mmene zimawombera, kugwedezeka mmene kumachitikira, palibenso kukayikira. Uku ndi kumapeto kwa kukwaniritsidwa kwa zolembedwa m'Mose. After a day of worldwide IT chaos caused by a great round, the Boston cybersecurity firm responsible said it could be some time before all systems are back up and running. Thousands of flights have been... The world woke up this morning to global chaos. Massive tech outages are impacting airlines, businesses, offices. Thousands of flights grounded globally, long queues, frustrated passengers. There was nothing on the boards, there was nothing, there was no ground staff. Doctors' surgeries forced to let down roll. First of all, to be clear, this was not a hack. Railway, most services have been... Nimeta khatu kambira komanso chivumbulutso chapter 13 verse 17 imaneneratu kunena kuti adzalitsa kugula ndi kugulitsa nthawi ija nditiyo ndimene izi anthu khala stranded zona pa airport osaenda lero olomaiko mwathu momwe muno tikumaonanso paliponse malodi block ndizakhati kuyenda nthawi yabwino ndinoyi komezi zopasa chimwemwe zopasa chimwe nakuimba dankanika. Yeah, let me answer this call. Hello. Yes. Inetu ndili bwino kani muli bwaje Evangelist? Zikomo. Yes. Zimene tikuonera yapa ndipo yakhula naso nikazi wanga nkhani yomwe. Ndithu anthu akone kali stranded sakuyenda ya. Ndipo zeni zikuchitika ndithu Evangelist. Yes. Exactly, ndipo palibe imene kusiyana kukwanitsidwa kwa ulosi ukuku. Ndithudi. Ndipo ndinaumvera ndithu ndipo china chilichonse chimene chikuchitika ndi exactly imene zikukhalira. Ndithudi. Zikomo kwambiri. Yes. Exactly, Evangelist. Zikomo kwambiri. I think ukuona izi zachitika dziko lonse. So I think chiganizo chimene ndapanga chija chopereka kalata kuntchito yosiya ntchito ndi chabwino kwambiri. Kwabasi ndipo chisatipatse kufoka chindo chofuna chitipatse chilimbikitso. Chifukwa ndiye nthawi ndota kuti ulendo ujopita kwathu uja ndiye watani wayandida. For whosoever will save his life shall lose it, but whosoever will lose his life for his sake shall save it. For whosoever will save his life shall lose it, but
Here's our transport correspondent, Katie Austin. What a start to the summer holidays. At Gatwick Airport, passengers who should have been on planes were forced to wait out delays. So people are tired, they've been handing out water. If any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me and follow me and follow me. For whosoever will save his life shall lose it, but whosoever will lose his life. Bwana simeza chilinga lero. Nzokuti internet yose kungoyimbiratu zinthu osaenda dziko lomweli anthu ndege osabwera zinthu zikuvula kwambiri maikoze dziko lero koma ndikugwira ntchito zilazo kuzipanga cheki iye tikamene pamwe ndikamaza tikalambirana ndithu ndili mofesi mkali. Yes, sir. You want to come? They don't want you to do. Oh, okay. I just my sense of it. My mother now. So that. Kodi yangu? Yes, boss. Payment ija ikuoneka ngati sikuonetsa mu system. Sikanga sinaloweza enda bwanji bene. Yeah, mapanga cheki apa zikuonesa kuti they have confirmed una analipira. All right. Yeah. Kodi mungakhalike pang'ono tikambirane pang'ono. Chabwino bwana. Ndeti. Chabwino. Yeah, you can keep this. Thank you. Ndeti. Yango, koma chiganizo chimene mwapangachi choti mufuna kusiya ntchito. Mwaganiza bwino pamene? Yeah, bwana ndikapanda kupanga chiganizo chimene ndio ndikumulapira Mulungu wanga. How many ndinayo kuti ndithakwanisa kupanga chiganizo chimene ndio mweyo bwana. Koma simuganiza kuti zimene zizuzisa family yanu komanso inuyo moyo wanu uyenda bwanji? Yeah, moyo ukhala ovuta koma bwana monga mukudziwa kale kuna kuti ngati sindipanga nthawi inoyi palibe sokuchitira mwina, so I have to take this decision boss. Koma ine chikuvuta kwenikweni chani malipira kuchepa kapena? No. This office has been my home. Mwaka mukundilera bwino ngati mwana wanu. Koma no, this is the right time as I've already said kuti nditenge chiganizo chimene mundilole ndithu bwana. Ndipo ambuya kudalitsani mukatero. Zuwa usiku wonse ndakhala ndikuganizira chifukwa kudziwa ndinalioti kuti ndikupanga dongosolo lonoti ndikukweze pa ntchito chifukwa cha kulimbikira kwako. Ndikudziwa kunena kuti iweyo kampani ino ndi amene timakudalira kwambiri, so kungosiya ntchito mwanthu ndotero zitipatsa ife zitisiya pa chipinjo pano tipeze munthu wina kuti tipange replace iwe. Ndizoona bwana. So ndimaganiza ngati kuti mwina ukanaganizira bwino noti ukanabweza chiganizo chimene chichi. Ayi ndithu bwana. Monga ndinakalo ndikhala ndikumulapira Mulungu wanga ndiloleni ndithu kuti ndipite. Komanso bwana mukuyenera kudziwa malingana ndi chivumbulutso 13 verse 17. Okay. Akunenetsa kunena kuti ndipo adzaletsa kugula ndi kugulitsa. So mukuyenera kuti mukamakhala inuyo mukawerenge verse imene muzikhala mukuyilingalira bwana ndikufunira zabwino zonse. Nthawi yabwino ndiyo mweyo bwana ndithu. Anyway, popeza mwapanga chiganizo mwakambirana bwino ndi mayi kunyumbako. It's all said boss. Anyway, popeza ndi zinthu zoti mwakambirana mwalimba mtima mwapanga zonse ndikufunani zabwino zonse. Ndathokoza kwambiri. Ifeyo tiona kunena kuti zikhala bwanji Mulungu akudalitseni kwambiri china chilichonse chimene mukulingalira kuti mupange tikufunana kuti Mulungu akudalitseni kwambiri. Yesu ndikufuna kukula kwa kampani ino Mulungu akhale nanu. Anthu ngati inu mukudziwa ndinu ovuta kupezani kwambiri kuti tikulembere ntchito. It happens. Komabe ine ndikufunani zabwino zonse. Ndathokoza bwana. Ndethu. Ndathokoza bwana. Ambuya kutsogoleni pa china chilichonse chimene mufuna kupanga. Siko mukwambiri. Ndethu. Ambuya akudalitseni. Siko mukwambiri. Amwene banji natungukani sizotedwa apa. Napita amwene kupangi kuti ndikatenge ndalama zanga kupita kuja sapezeka kunena kuti akumbuza kuti sindiloledwa kuti nditenge ndalama zanga. Baiti ini kulowa nkati ukafusa bank manager lisizi kutheka. Amwene ndi IT.
ndikuti ticho itiso zimenezo amwe zikuzavuta kuti ndalephera kutenga ndalama zokhala zanga amwene ndikukuza ndi chilungamo mukakhala ndi mafoni musamangoseweresa mafoni pazofuna za mtima wanu tazigugula nimuzoona ziko limene zikuchitikira ndikunena pano zoti pa 31 December amene sokola akuta muzizo ndiye muli muziko muno koma kaletumizira mamesi jamatumiza mamesi kwa tumbanji tazikhulupirira nikachoka tazikhulupirira se ndikukuza zinthu zoti zayambika pano pa 31 December mayuni sokola akutani akuta zinthu sizili bwino panopa nyengo imene tili si imene mukayikumbukira ijayayi zimene zizayambika panopa timatenga ndalama muno bwino panopa zakanika bwanji halo kuimba pa watu kukwaya tizipirani koma amwene nkhali ndiyo imeneyo Message you are advised to get your digital license before December. Failing to do so, you are no longer a civil servant. Kanisono yafika ya mapeto antawi. Sika mina wesa gawina, mimi ni anakaba njani. Ile ni kuive sana mwini. Chifuka mwina sidi kusikwa chwa anfe, sidi kusada mawosi. Okukula chifunguzo, acha ya jaketi. Verse 16 mpaka na 17. Akuti ndiko chichira kuti onse amono ndi akulu. Atuma ndiko sauti. Afumu ndi akabolo. Akuti onse alandire lemba pambumi ndi pasanja lawo. Ndikuti munthu sakakhonse kugula kapena kugulisa. Koma ekhayo amene akhale ndi chilembo ndiyo zina la chiyombo kapena chiwerengero cha zina lake. Tipesa matraki tikagawekera ndimisika makomo imene yosijani
Whosoever will save his life shall lose it, but whosoever will lose his life for my sake shall save it. For whosoever will save his life shall lose it, but whosoever will lose his life for my sake shall. Apa dzuwa ndeli kumenya. Ena atha kumaona ngati ndachita misala ndasiya zambiri mtauni muja, koma malingana ndi malemba amene akunenera ndikuyenera kuti ndichilimike basi. Asa ayi tidzakapuma kumwamba komweko, koma anthu ambiri sakudziwa, ayi adakatsekekabe m'maso, sakudziwa kuti mtauni muvuta motani. Whosoever will save his life shall lose it. Tawi sono yafika ya mapeto antawi tiona This is ceremony. Nakana kulandila lemba ukane kupembedza fano loipa onse okakamira kulandila lemba pakunipazanya azananila Kodi ndiyako? Mesa tinakumana kutaoni makhala kutaoni. Tauni nacho kako. Ndabwerako kale zinthu sizimayenda moyo sokhala uvuta ina chili chonse mtauni panopa chokhacho chopanda kwambiri. Then naona kuti nzeru yabwino ndichokeretu nditudi ndifake ndili kuno. Basi mnangopanga bechisankho kuti ndikupanga chisankho kusiya ntchito kubwera mazapanga ka business kangaka kwa moyo kumene kupita kutsogoloko kukhala kovuta kwambiri. Mpaka munavomeza kusiya ntchito? Ndinayisiya ndithu ntchito ndithu. Ndino komanso chochitika chimene chikukhalira malingana ndi Chivumbulutso chapter 13 verse 17 amanenera atu kuti nakasizi zoti chinachonso lupange afuna IT lupange izi afuna zochuluka zambirimbiri then naona zinthu zazopita kovuta ndifake ndinachokako koma mnaganiza tu ndithudi kumuzi kuno ndi kwako ndithudi china chilichonse kuchipangira toka tingopita kwangu chaliponda kwa basi tikatero tili kuchinomba kweni moyo nkumatani moyo opheka mama masoda sitingochizika chikuleso china chilichonse chikutheka apa mama poto ndemwe pangazazi ndithudi ndili kuno basi kumalima pakati ma business ndikono ndikonoti kwangu moti chonchi kwangu ndaphunzira tikulima. Kwati ali pa khomo. Mateyu 24 verse number 33. Chomwechonso inu pamene mudzaona zimenezo zindikirani kuti iye ali pafupi. Hello brother. Taswera kani brother. Zikomo kwambiri kaya tsiku. Yes. It's just fine. Despite zochitika za masuku ano, pena business ifika poporekesa mutu. Aye mwara ya upanga zina, ma suppliers ya upanga zina, nyamata kugwira ntchito upanga zina ndi zikutopetsa. I can tell you that pena pake ntchito iyi sizikusangalatsa.
apa ndifuna ndizirowa ku nyumba. Where are you? Izitu ndezi kutanthauza kuti tiyene upanga chisankho cha sangasanga chifukwa chokuti ndrama ngati zitagwe zitanthauza kuti basi zangu khanga zimasanza eti. Wow, ish, koma zinthu zimenezi. Tathokoza, have a good day. Welcome. United Kingdom anthu ambiri akusiya kupemphera. Kafukufuku wapeza kuti anthu amene ali ndi zaka 40 kupita pansi asiya kupemphera. Very beautiful. But who wait for more certain evidence and more favorable opportunities? We walk in darkness. News. Israel, Hamas war. Mkondo itaini. So sad. And is this done? That chart's a couple of months old, and if you want to really see something that's said, take a look at what happened. And in fact, this is bad. And after all, what is going to happen positive with a market crash? Do you understand that? Today we will nzele mudokudi sinazi isiane nawo meonta umbi tikakali kumuntu Chimozo. I think we are together. Sweetheart. Kani metu kama wafika kwa mbili because you put you put the doors. You put as much as zimene zichitika izi zifika kufuna kwambiri zikuta mwe watu tumene tukunyenyera kuti ndituma zikaso juu mambo za monkey box ya kufundana ku DRC za kutaka makumbuka zetu mbele za magula internet messages za mali kwa ndio komo makumbuka almost akudia kama ngumba yes Dijifanya ndio sasa ninaona kama Kenya ni ngoma tunaingia hapo ya mchezo kali. Yudi samoa ni process ndio fatali. Chifukwa cha chikondi. Kama napenda. Losene sasa. Dali. This is a serious matter. Tabudu gani 1884.
Now I understand. You are worried about when you know. It's not that to convey somebody. Like I don't that you will so 13. I'm aware of that. I'm like, what happened to 13? Verse 15, 16. That's what I'm going to do. And after all, take a You know, so what are you having? I'm ready. Of course, I'm ready. Can we want the door? This is the minister. Omatibo lisikubeera mali crashment bigamba 100 million yatu ili banki eyo kuti 100 million isasona kuitwa kani akazamusumani moyo unokusiku pena ndimwalira tu tantwelo ngambika tu ndibisalemo mwemo. Those who know tact when the Lord calls upon them, but who wait for more certain evidence. Now we've cooled down. At least we can talk. Yeah, as a God-fearing family, you know, anajama sangata kama ma verse challenge. Eh? I want to read with you Matthew 24. Command when it's right? Hey. Matthew 24, verse 15. Verse 15. Chifukwa chache mmene mudzaona chonyasa chakupulutsa chimene chinalidwa ndi Danieli mneneri chitayima malo oyera, iye amene awerenga mkalata azindikire. 16. Pomwepo iwo ali mu Yudeya athawire ku mapiri. Aimva? Ndineyo ndi Bible. Verse 15. Chifukwa chache mmene mukadzaona chonyasa chakupulutsa chimene chinalidwa ndi Danieli mneneri chitayima malo oyera, iye amene awerenga mkalata azindikire. Iye amene awerenga mkalata azindikire. Akuwerenga na akuwerenga mkalata indani dalingi. So, in essence, what we're trying to agree in Kenya tweet, but the Wangana Zogo to my demo, so I was of the view with the Gulisa company. I've already talked to a friend. I thought the Mujahideen Mazayamba, Mujahideen Tavana would listen to Kokana Kokana. Yes. Okay. Magani zote zile ndani. Takuno tisabulise koma tingompasa munthu hatu. Inuyo ndifinya moga tizipita basi tisadziwerengere so akuti amene wafuna moyo wake azautaya, amene wataya moyo wake azaupeza. Ife titayi katundu pese moyo. Banje ndimangelo. Da? Linda. Tsogoleka ino. Opanda mapepa la divorce. Ai palibe. Separation from what's
komano imagazole ndio mtongole. Okay. Mtongole ukapange prepare china chiyose maloti ndikafikireko kai sinyaje kazuti tikachoka pano ndanawa saka Okay. inaendita nene mukakhala kumene kumukakakonza malo mukakakonza china chili chonse I want to look you. Yes, babe. Are you serious? Yes, I'm serious. I'm serious. I'm going alone. Muvile no. Ngaba ngena yo. Ine nditsale nana. Ndikamaza choka panopa. Izake udana wasanga. Sidi kugulisa zini. Ampaka sidi. Ngadikiza kulisa zakanga ndi kubanga njani fasi fasi. What if I can convince the children that they are selling? They can't leave me alone here. They can't. I know them. They can't leave me here. I know them. Right. Honey, Jadmadi, eat Tabuino, Yatabui. Yatabwire? Yankura zanzeru? Ndivide ndeka. Ukakhala kumuntu. Komano ndipita sindikusinthana. Komano pali chinthu chimodzi chimene chitachitike sipapita nthawi yayitali. Ukubwera market crash. Mwetu kuti market crash zinthu zonse za malonda zikusokonekera. Ndalama zathu tinazo zija. Ikawerengetsera ma-assets zose zithamangira kwana 1 billion. You know what's going to happen? Mutsala ndi 20% yokha. Komano hani. Zimene zuzu zibula mwani fotokozera. Ndazimva. That's why I'm saying kuti. Tikalenga litubanga Fransifa chuma cha top down ino. Ndanacho kumudziko. All right. We should settle everything. Not selling, not selling. We are not selling. We are selling nothing. Koma tikanga litubanga Fransifa senze. Divide ndazo. Tikazibanga invest kuzinduzina. Unakwiya. Koma ndimafuna kuti tikumbusanenji. Ndiwerengaso. Lucas 17, verse 32. Kumbukirani mkazi wa Lot. Remember Lot's wife. Lot in the land. Panopo Lot in the land. Mkazi wa Lot in the land. Kufuna nendi kengazi wa Lot. Yeah. Okay, so what we're saying, mkazi wa Lot anaindi mwaera muzatuluke mzinda koma anakomedwa ndi mipiga yanya. Anasondeka. I hope God is going to speak with you and Mulungu watu wazifundo apanga zazikulu komanso mukapeza mwayi titafike na balena inu mubwera mochedwa koma titafike balena kuti nthawi imene tikukhala nani yatha azibale ajakulalikira kuphatikiza nthawi kunja sakunama iye azichitika ndakunyadani ndichipakire ndimakukondani kwambiri muona mumene muzipangira hando company muona I don't have any problem. Do we know? Depending on my why not? Okay. Our Heavenly Father, thank thee this evening because you've allowed us when we are discussing. We are asking your Holy Spirit to guide us, to move our hearts, to know the time we are living in. Please, Father, when you're talking to us, talk to our neighbors, talk to our friends. In Jesus Christ we pray. Amen. Wow. Sabrine! That's why I don't even want to.
Kodi nyenyezi ukuiona? 1 November wafika, lamulo la Sunday lili pamphuno nafe. Ufumu wa namba 7 ukukhazikitsidwa mwendo womaliza. Mabanki ku Malawi akufuna kuyika misonkho mu njira zonse zotengera ndi kutumizira ndalama. Kamatenga pa ATM, kuchoka banki ina kupita banki ina, kupita mu mafoni, njira ya cash passport, kusintha ndalama za maiko ena. Dzifunse mbale kuti moyo wa town ukhala utani. Kuchokera mu Nyasa Times anenetsa kuti president wa dziko la Malawi walankhula kuti digital currency ndi njira yokhayo imene ingathandize kuthetsa mavuto a dziko. Dziko lapansi lakonzeka kuti lipange maroboti omwe akhale azibusa, ndipo akuyesedwera njira zosiyanasiyana kuti akhoza kumapempherera anthu, kuchititsa mwambo wa maliro, kupereka chitonthozo kwa iwo osweka mtima. Dziko lafika povuta ili. Chachitika tsopano ku Vatican mu chipinda chotchedwa Throne Room, komwe Joe Biden, president wa America, wakumana ndi mfumu Francis, ndipo atolankhani analetsedwa kuti asajambule zamkomano. Zirombo ziwiri za pa chivumbutso 13 kukwaniritsa ulosi. Ka nyenyezi mukuibeka, kumbi nyenyezi mutiona. Uzibonile na ingwengwezi. Kodi nyenyezi mukuiona? Anandondwa akujiona. Matthew chapter 1 verse 1 mpaka 12. Ndipo pakubadwa kwake kwa Yesu m'Betelehemu wa Yudeya, m'masiku a Herode mfumu, onani, anzeru akummawa anafika ku Yerusalemu nati, ali kuti amene abadwa mfumu ya Ayuda, chifukwa tinaona nyenyezi yake kummawa, ndipo tinadzera kudzamulambira iye. Ndipo pamene anasonkhanitsa ansembe akulu onse ndi alembi a anthu, anafunsira iwo adzabadwira kutiko Khristuyo, ndipo anamuwuza iye, m'Betelehemu wa Yudeya, chifukwa kunalembedwa ndi mneneri kuti, ndipo iwe Betelehemu, dziko la Yudeya, sukhala konse wang'onong'ono wa akulu a Yudeya, pakuti otsogolera adzachokera mwa iwe, amene adzaweta anthu anga a Israeli. Pomwepo Herode anawetana anzeru omseri, nawafunsitsa iwo nthawi yake idaoneka nyenyeziyo. Nawatumiza ku Betelehemu nati, yendani mufunsitse za kamwanawo, ndipo pamene mudzampeza mundibwenzere mawu, kuti inenso ndidzadze kudzamulambira iye. Ndipo iwo mmene anamva mfumu anamuka, ndipo ona nyenyezi ija anayiona kummawa, inawatsogolera iwo kufikira inadza nima pamwamba pomwe panali kamwanako. Ndipo iwo poona nyenyeziyo anakondwera ndi kukondwera kwakukulu. Ndipo pofika ku nyumba anaona kamwanako ndi Mariya amake, ndipo anagwa pansi namgwadira iye, namasula chuma chawo, nampatsa iye mitulo ndiyo golide ndi libano ndi mule. Ndipo iwo pochenjezedwa nkulota kuti asabwerere kwa Herode, anachoka kupita ku dziko lawo pa njira ina. Muchivumbulutso chapter 17 verse 9 mpaka 10 pali mawu awa: pano pali mtima wakukhala nayo nzeru, mitu isanu ndi iwiri ndiyo mapiri asanu ndi awiri amene mkazi akhalapo. Ndipo ali mafumu asanu ndi awiri, asanu adagwa, imodzi iliko, yinayo sinadze. Ndipo pamene ifika iyenera iyo kukhala kanthawi. M'bale wanga tadziwa kuti mneneri Yohane adafotokoza za maufumu, ndi mngelo adamutsimikizira kunena kuti mafumu alipo asanu ndi awiri, koma asanu
adagwa ndipo imodzi iliko koma inayo sinadze. Ndipo pamene ifika iyenera iyo kukhala kanthawi. Nde ndimafuna udziwe ichi m'bale, kunena kuti mmene Yohane akuzidwa ndi mngelo kuti mafumu asanu adagwa, akumutsimikizira kuti m'buku la Daniel chapter 7 Daniel adaona nyanja mphepo itawinduka nde mudatuluka zirombo zinayi, china ngati mkango, china ngati chimbalangondo, china ngati nyalugwe, china chopanda dzina. Nkumasulira adawuzidwa kuti chonga ngati mkangochi ndi ufumu wa Babulo, chonga ngati chimbalangondochi ndi ufumu wa Medi ndi Aperezi, chonga ngati nyalugwechi ndi ufumu wa Helene Greece, chopanda dzinachi ndi Rome. Ndi asanu amene adagwa Babulo adagwa adapita, Amedi adagwa adapita 2, Aperezi adagwa adapita 3, Greece adagwa adapita 4, Rome achikunja adagwa adapita. Ndi mkati mwa ufumu wa Rome achikunja, chirombo chopanda dzina, padatuluka kanyanga kena kukhala ndi maso ngati maso a munthu, pakamwa pakulankhula zinthu zazikulu. Chivumbulutso 17 pakufotokoza ndakunena kuti nyanga udazonazo ndiwo maufumu, ndiye kuti umene ndi ufumu wina umwe udatuluka mu ufumu wa Rome. Ndimene akunena kuti imodzi iliko, Rome wachipembedzo akadalipo mpaka na pano. Nditadziwe ichi m'bale wanga tsopano, kuti mkumano umene wayamba wa COP26, kumene mafumu a dziko lonse lapansi akasonkhana, ulosi wonena kuti inayo sinadze ukukwaniritsidwa. Ndipo pamene yafika atu tsopano New World Order Government, koma kuti ikhala kanthawi. Ukumbukire Daniel chapter 2 kuti mwala osemedwa opanda manja udagwa nkudzaphwanya mapazi, kumene chitsodongo sizingagwirizane, ufumu wosagwirizana. Mulungu ndokhulupirika. Nthawi sono yafika ya mapeto antawi, tiona zambiri ngati wina alandira lemba azamwako kuvinyo wa mkwiyo wa Mulungu. This is solemn warning. Nakana kulandira lemba ukane kupembedza fano loipa, onse okakamira kulandira lemba pangumi padzanja pa